Diretór Klínika Hospital Nasionál hatete, pasiente nia hahán la'ós hanesan hahán otél nian hodi fó ba pasiente sira. Na'ok temos tama iha ne'ebá, ema nia sasán habai liur, ema na'ok hotu, relójiu tau liur, na'ok hotu, telefone tau liur, na'ok hotu. Pelumenus fó atensaun ba ne'ebá, i depois hahán ba ospitál ne'ebá mós hanesan ladún furak. Hatán ba deklarasaun deputadu sira-nian, Diretór Klínika Hospital Nasionál, Marcelino Correia, informa, durante ne'e, Hospital Nasionál Guido Valadares oferese hahán ba pasiente sira, tuir reseita doutór sira-nian, tanba koziña Hospital Nasionál iha ida de'it, ne'ebé durante ne'e te'in hodi oferese ba pasiente sira. Hahán ne'e mai husi dapur, dapur ne'e ida de'it, dapur sentrál. Dapur sira-ne'e lori hahán ne'e mai fó be, fornese ba moras sira-ne'e, tuir rekizitus ka permintaan dokter ida ne'ebé mak haree pasiente. Se pasiente DM, diabetes, nia hahán tuir hahán diabetes. Pasiente jantung nia hahán tuir pasiente jantung nian. Pasiente normál baibain nia hahán tuir hahán normál baibain nian. Ida-ne'e mak durante ne'e akontese iha ospitál ne'e. Ne'ebé agora la hatene kestiona kona-ba hahán la di'ak ka ou hahán la tuir, ne'e mak ha'u la hatene hahán halo nu'usá. Tanba ita ospitál, la'ós ita iha otél, hahán fali tuir otél nian, la iha. Ne'ebé hahán tuir moras nian. Se ita-boot moras A, hahán tuir hahán A nian. Moras B, hahán tuir hahán B nian. Seguransa ne'e 24 horas. Sira sempre kontrola tuir oráriu sira-nian. Ita monta iha titik-titik sira ne'ebé mak sira hala'o servisu ba. I sira hala'o atendimentu ne'ebé nafatin tanba ospitál ne'e kalau ospitál husu ba sira, kuandu mai iha ospitál bele lori sasán sira ne'ebé maka folin, osan-mean ka, ou telefone, sira-ne'e tenke tanggung jawab sira-nia rasik, sira tenke haree didi'ak. Ida-ne'e importante. I mesmu tempu, roupa sira-ne'e labele fase roupa habai fali ospitál sorin. Bá habai iha kotuk mai, ita fó hela fatin ida ne'ebá. Ne'ebé bele bá habai ne'e. Ospitál ita la autoriza para ema atu habai fali roupa iha fali ospitál sorin-sorin sira-ne'e. Marcelino Correia husu reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál atu levanta kestaun ruma iha plenária, bele koordena mós ho parte relevante iha ANGV, hodi hatene lala'ok sira iha Hospital Nasionál. Lamberto da Silva, GMN.